Jeszcze no właśnie obeszłem do całego, wróciłem, nie ma, cały wagon obejrzał, nic nie ma. No to przechodzę, na pewno tam podejdzie do niego. Może ktoś inny znalazł na 16 czy na 13 jakieś lekarstwa. Chciałem tylko zgłosić, że tutaj koleżanki, koledzy troszkę się stępiło, bo tutaj od cmentarnej stronę kościoła świętej Jadwigi sygnalizacja nie działa, jest policja, ale się trochę korkuje.
Trudno, w centrum Chojowa, korki, także zaczyna się weekend, wiadomo, strona korki, no trzeba się wszędzie uzbroić i cierpliwość. Tak, tak, tylko mi chodzi o to, że sygnalizacja nie działa i trochę bardziej się korkuje. Tam już odchodzili, dlatego na Hajdówki automatycznie sprawę. Cenę postawili blisko Chorzowskiego Rynku, radiotekary i grochówkę sprzedają. Groch taki miękki, żeby drony mógł strzelać w lesie. A, to się już tam imprezy szykują na weekend chyba. To dlatego tak. No to dobrze, że się To jest wojskowa kuchnia polowa z tymi wielkimi galami, co tam pozwalają po tej działają. Tak, witam cię, kobieta. A na pewno pan 16 jechał?
A 609 zatraszkowany terenie, a ty w którym miejscu jesteś? A ja dojeżdżam do rynku w Pozowie. Ja wyjechała przede mną, tak na stadionie najpierw przepuszczę tą dziesiątkę lektarskie, będzie za mną lepsze. No i objadę i pojadę dalej. Dobra, jak będziesz się tutaj zbliżać, to odbierzemy te wszystkie akcesoria od ciebie.